Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ni kita masuk the final subtopic untuk the first chapter, which is kita akan bincang mengenai factors affecting reaction rate. Nampak macam senang, tapi ada beberapa benda baru dalam ni. Nak tahu lebih lanjut, stay tune. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ni kita masuk the final subtopic untuk the first chapter. Couldn't believe it yet. Kita dah sampai ke final subtopic dah ni. Okay, in this subtopic kita akan discuss apa cara macam mana kita nak percepatkan satu reaction rate tu. Okay, ini benda dah belajar dekat sekolah. Okay, tapi kita akan extend sikit lah understanding kamu tu. There are several new things yang kita akan discuss dalam this subtopic. Okay, our aim of this video is very simple. Okay, kita punya aim satu, kita nak discuss the effect of concentration or pressure, temperature, catalyst and also the size of particles on the reaction rate. Yang berikutnya, kita akan discuss dan kita akan illustrate the Maxwell-Boltzmann distribution curve for different temperature, and kita akan compare the curve for energy profile diagram for the reaction yang ada catalyst dan juga reaction yang tidak ada catalyst. Okay, so without further ado, jom kita tengok the first part of this video. Okay, dalam video ini, the first thing kita nak discuss adalah factors affecting reaction rate. As you know, reaction rate ni kita boleh percepatkan ataupun perlambatkan. Okay, it is very important for us as a scientist to know how to speed up or slow down the reaction. Okay, reaction rate ni kita nak percepatkan in term of dalam production. Okay, contoh, if you are a chemical engineer, kamu bekerja di dalam satu plant, kamu nak tingkatkan kamu nak tingkatkan production of the product dan pendekkan masa. Bermaksud kamu akan percepatkan rate of reaction. There are certain thing yang mana kita akan perlambatkan reaction rate. Contoh, kalau macam kita apply krim anti penuaan tu. Krim anti penuaan tu is actually kita nak melambatkan rate of reaction yang menyebabkan kulit kita jadi lebih berkedut-kedut. Okay, so itu adalah function of reaction rate ni lah. This is the importance of why we learn this topic. Okay, there are several things that we can do in order to speed up the reaction or slow down the reaction. The first, kita boleh main dia punya concentration ataupun pressure. Kita akan boleh juga main dia punya size of particles. Kita boleh ubah dia punya temperature, and also kita boleh add catalyst. Okay, kita akan tengok satu demi satu. Kita akan tengok first effect of concentration on reaction rate. Okay, concentration ni apa yang kita buat adalah bila kita tambah concentration, is actually we increase the number of mole of particles. Okay, so bila kita pertingkatkan reaction concentration, kita akan percepatkan dia punya reaction rate. Okay, so syarat untuk satu chemical reaction tu berlaku adalah bila the particles dia mesti collide, berlanggar antara satu sama lain. The collision have to be and it have to be an effective collision. Okay, kalau pelanggaran itu pelanggaran berkesan, dia akan menghasilkan produk. Okay, so apa function concentration ni? Bila kita pertingkatkan concentration, is actually kita increase number of particles ataupun number of molecules per unit volume. Bermaksud kalau sebelum ni at low concentration kita ada 5 particles per unit volume, but now for the same volume kita boleh increase jadi 15 particle per unit volume. So ini adalah function of increasing the concentration. Okay, bila kita tingkatkan concentration dia, kita akan percepatkan, kita akan perbanyakkan number of particles. Imagine like this, you are in a room. Okay, kalau room tu satu bilik kamu ada 4 orang, chances untuk kamu berlanggar dengan roommate kamu agak kurang. Tetapi kalau dalam room tu saya compactkan 100 orang dalam tu, possibility untuk kamu berlanggar dengan orang yang di dalam bilik tu sangat tinggi. Itulah function itulah kesan concentration tu. When we increase the concentration, actually kita increase number of particle per unit volume. So, bila kita tingkatkan number of particle per unit volume, frequency of collision increase. Bila frequency of collision increase, frequency of effective collision increase. Therefore, the rate of reaction will increase. So, increasing the concentration will increase the rate of reaction. Okay, so ini contoh lah. Apa yang kamu perlu tahu adalah, kalau kita sebelum ni kita relate dengan rate law kan, rate law is equal to K darab concentration of A to the power of M. Okay, M tu adalah order of reaction. So you have to know one thing. There is one type of reaction yang mana bila kita tingkatkan concentration pun dia tidak akan terkesan dia punya rate, iaitu zero order reaction. Kenapa? Zero order reaction usually dia punya rate dia adalah
rate is equal to K. Okay. So bila rate is equal to K, dia tidak terkesan dan tidak ada effect by the concentration of the reactant. Therefore, for zero order reaction, kalau you percepatkan, you tambah bilangan concentration sekalipun, you tidak akan mengubah dia punya reaction rate. Next one kita akan tengok adalah effect of pressure on the reaction rate. Pressure, apa kita akan buat? Effect of pressure ni actually sama je macam concentration. Apa yang berlaku adalah bila kita tingkatkan pressure is actually kita rendahkan volume. So you are actually pushing the particle closer to each other. Okay, so you macam dalam satu bilik besar, you pindah orang yang sama masuk dalam bilik yang lebih kecil. So bila you push them closer to each other, probability untuk dia berlanggar tu lebih tinggi. So when we increase the pressure, number of gas per unit volume will increase. Therefore, the frequency of collision will increase. Frequency of effective collision will increase. Therefore, the rate of reaction will increase. Okay, itu adalah function effect of pressure. Tingkatkan pressure akan menyebabkan dia punya rate of reaction increase. Tapi ingat, pressure ni hanya untuk gaseous species sahaja. Okay, concentration boleh gaseous, boleh aqueous, tapi pressure untuk gaseous species saja. Okay. So next one, kalau kita tengok effect of particle size pula, kita tengok biasanya dalam untuk benda-benda macam solid lah particle size ni. Contoh macam kita buat satu reaction zinc campur dengan HCl, okay, untuk menghasilkan hydrogen gas. Apa yang berlaku adalah kita akan guna zinc powder instead of zinc strip ataupun zinc lump. Okay, kenapa? Sebabnya bila kita guna yang powder tu, total exposed surface area lebih tinggi. Macam ni. Okay, so kalau kata kita ambil satu ketul yang besar saja macam ni, dia punya exposed surface area tu ada 6 saja, kiri, kanan, atas, bawah, depan, belakang. Okay, kalau kita kecilkan dia lagi, kita tambah lagi exposed surface area tu. And then kalau yang ini kita kecilkan lagi, lebih bertinggi lah exposed surface area. That's why kalau you bancuh kopi you guna gula yang dalam bentuk gula pasir, bukannya gula cube tu. Sebab gula cube tu lambat dia nak dissolve, tapi gula pasir tu cepat dia dissolve. Okay, so apa yang berlaku adalah for reaction, contohlah macam kita react solid dengan liquid. Bila kita react solid dengan liquid tu, the surface area of solid tu lah tempat di mana reaction tu akan berlaku. Okay, solid tu dia tidak boleh bergerak. Okay, solid tu dia static macam tu saja. So particle liquid ni lah yang akan bergerak, datang langgar dengan dia. So bila dia berlanggar, apa yang berlaku adalah kita nak reaction tu between antara liquid dengan solid. Tetapi kalau partikel tu berada di dalam, okay, dia berada di bahagian dalam macam ni, okay, dia susah untuk bertindak balas. Okay, yang di dalam ni susah nak bertindak balas. So that's why kita akan kecilkan dia, okay, so that exposed surface area tu lebih tinggi. Bila exposed surface area tu lebih tinggi, lebih banyak pelanggaran yang boleh berlaku, lebih banyak chances untuk menghasilkan produk. So therefore, the smaller the particle size, the greater the total exposed surface area for the reaction. Therefore, the frequency of collision will increase, frequency of effective collision will increase, thus the rate of reaction will increase. So ini adalah macam mana cara kita nak explain lah the effect of particle size on reaction rate. Okay, kita move on to the next one, effect of catalyst on reaction rate. Effect of catalyst on reaction rates is basically apa yang dia buat adalah catalyst ni tidak ambil bahagian dalam reaction tu. This is one thing you have to know. Catalyst tidak akan ambil bahagian, tetapi apa yang dia buat adalah dia provide alternative pathway by lowering the activation energy. Okay, catalyst is a substance that increase the rate of reaction by providing alternative pathway with lower activation energy. If you ask to define what is catalyst, this is the definition that you have to use. Catalyst is a substance that increase the rate of reaction by providing alternative pathway with lower activation energy. Catalyst ni apa yang dia buat adalah dia tak akan kacau enthalpy of the reaction and product, tetapi apa dia buat cuma dia merendahkan activation energy. So ini adalah energy profile diagram untuk endothermic reaction, yang mana kita punya reactant menjadi produk, dan ternampak di sini bahawa the presence of catalyst boleh ditunjuk guna yang merah ni. Ini adalah untuk with catalyst. Okay, so the presence of catalyst ni apa yang dia akan buat, dan dia merendahkan activation energy. So ini adalah untuk endothermic. Okay, you can try to draw untuk exothermic sama juga.
Okey, cuma dia punya bukit tu lebih rendah sikit lah. Sebab apa? Function of catalyst ni dia hanyalah merendahkan the activation energy. Okay, so the presence of catalyst actually dia merendahkan activation energy. Therefore, number of particle with the kinetic energy greater than activation energy lebih tinggi. The frequency of collision will increase. Therefore, the rate of reaction will also increase. Okay, so now kita akan tengok effect of temperature on reaction rate. Bila kita cakap pasal temperature, we always must explain about the kinetic energy. Okay, kinetic energy mestilah diterangkan. Okay, the function of temperature ni adalah dia meningkatkan kinetic energy, so menyebabkan particle tu bergerak dengan lebih pantas. The speed of particle moving tu lebih pantas. Therefore, when the temperature increases, the kinetic energy of molecule increases. So more collision will occur in a given of time. The higher the kinetic energy, the higher the energy of the collision. So more collision akan berlaku. So frequency of collision will increase. Frequency of effective collision will increase. Therefore, rate of reaction will also increase. Effect of temperature ni kita boleh explain dengan menggunakan Maxwell-Boltzmann distribution curve. Ini kamu mesti tahu macam mana cara nak lukis Maxwell-Boltzmann distribution curve. Okay, we were given two temperature, T1 and T2. T1 lebih rendah berbanding T2. Okay, so ini adalah bentuk Maxwell-Boltzmann distribution curve. Okay, T1 dan T2 adalah dua temperature yang berbeza. Okay, what you have to know here is the Maxwell-Boltzmann distribution curve is actually a plot of variation of kinetic energy for the molecule at given temperature. Okay, dalam satu sampel tu kita ada macam-macam energy. Okay, ada energi rendah, ada energi tinggi. Hanya molekul yang energi tinggi saja yang lebih besar daripada activation energy yang boleh menghasilkan produk. Okay, so dalam Maxwell-Boltzmann distribution curve ni dia tunjuk, oh ini adalah energi rendah, energi tinggi. Okay, dalam ni. So semakin ke kanan, semakin meningkatlah dia punya kinetic energy. So different temperature ni dia akan ada different bentuk lah. So makin besar, makin tinggi temperature tu, bentuk dia akan macam makin rapat ke bawah. Okay, sebab lebih banyak molekul mempunyai kinetic energy yang lebih tinggi. So, apa yang berlaku adalah area under the graph tu menunjukkan number of molecules yang ada dalam reaction tu. Contoh, macam this region. Okay, so ini adalah region, let's say this region kan. Okay, this region, kita akan ada lebih kurang macam 100 particle yang mempunyai energi daripada 10 sampai 100. Itu just anggapan sajalah. Okay, what you have to know from here is bila kita buat reaction tu, hanya pelanggaran yang mempunyai kinetic energy lebih besar daripada activation energy saja yang mampu menghasilkan produk. Okay, requirement for effective collision. Kalau kita tengok dekat sini, kalau kata inilah dia punya activation energy. Okay, kalau inilah dia punya activation energy. Okay, kawasan biru ni melambangkan untuk T1. Bermaksud area dia kecil. Bilangan partikel yang mempunyai energi lebih besar daripada activation energy tu sangat rendah. Kalau kita compare dengan yang merah, okay, sebab merah tu temperature dia lebih tinggi, area dia lebih besar. Bermaksud lebih banyak partikel yang mempunyai kinetic energy greater than activation energy. So therefore kita boleh cakap bahawa at high temperature, more particles will possess kinetic energy greater than activation energy. Therefore, dia menyebabkan rate of reaction akan jadi lebih tinggi. Okay, kita tengok the first example. Example ni kita minta explain how temperature will influence the rate of reaction. Baru je cakap tadi kan. So, apa yang perlu cakap adalah kinetic energy is actually directly proportional to temperature. When the temperature increases, the kinetic energy also increases. So, more molecule will possess kinetic energy greater than or equal to activation energy. Effective collision increases, therefore the rate of reaction will increase. Example 2. We were given a reaction for iodation of acetone that have the rate constant of 1.8 exponent -3 molar per second. We were given an equation and we were asked to give two ways on how we can increase the rate of reaction. Soalan ni nampak senang. Kita ada belajar cara nak tingkatkan concentration ada 4. Nak tingkatkan rate of reaction ada 4. Ubah concentration ataupun pressure, particle size yang makin besar, kita boleh guna catalyst, kita boleh increase temperature. Kalau kita tengok kat sini, kita boleh bagilah mana-mana 2 out of 4 tu. Tapi
Jawapannya hanya ada dua saja yang logik. Kenapa? The first thing first, you tengok pada rate constant. Rate constant your rate constant is zero order. Kalau dia zero order, it is zero order that concentration no effect. So you tingkatkan concentration macam mana sekalipun, dia tidak akan ada perubahan pada dia punya reaction rate. Okay. Yang kedua, you tak boleh cerita pasal penggunaan surface tingkatkan surface size of particle. Okay. Size particle tak boleh. Sebab apa? Ini adalah dalam aqueous. Size of particle is only for solid. You juga tidak boleh cerita pasal peningkatan pressure sebab ini bukannya gas. Okay, so the only two answer yang you boleh jawab adalah the first one, you boleh cerita bahawa increase temperature. Okay, sebab bila kita increase temperature, you kena increase kinetic energy, frequency of collision akan increase, therefore frequency of effective collision akan increase, rate of reaction akan increase. Yang kedua adalah kita boleh add catalyst untuk reaction ni. Okay, add catalyst akan lower down activation energy, more molecules will possess kinetic energy greater than or equal to activation energy, therefore frequency of effective collision will increase, thus the rate of reaction will also increase. So this is how we answer the question. Nampak senang soalan ni tapi dia tricky sikit. So dia memerlukan kamu fikir, oh, can we change this? Can we do that? Okay, tengok pada information yang diberi di dalam soalan ni. Okay, so dalam episod kali ini kita dah discuss mengenai satu adalah factors yang mempengaruhi reaction rate. Okay, kita tengok ada effect of concentration, pressure, temperature, size particle dan juga the presence of catalyst. Kita discuss juga macam mana effect of temperature tu based on Maxwell-Boltzmann distribution curve. You have to know how to draw it. Okay, so I really hope you enjoy this video. Video kali ni tidaklah terlalu sukar sebab dia actually adalah repetition apa yang belajar dekat sekolah dulu, except for the addition of Maxwell-Boltzmann distribution curve. Okay, so I hope you really understand this. Okay, kita kena ingat untuk berjaya tu memerlukan 1001 pengorbanan. Kita selalu nampak orang mudah sangat untuk berjaya. Kita nampak senyuman ketika dia mencapai kejayaan tu, tapi kita tidak nampak betapa susahnya dan pengorbanan yang dia terpaksa buat untuk capai kejayaan tu. Oleh itu, berkorbanlah diri anda sendiri untuk mencapai kejayaan di masa hadapan. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum and bye.